どうも皆さん、ジャスです。本日はですね、皆さんに b ボーイ向けのプッシュアップをいくつかご紹介したいと思います。初心者、中級者、上級者みたいな感じで分けてご紹介したいと思うので、皆さんそれぞれね、こう順を追ってやってみてもらって、トレーニングしていただければ、すごくこうブレイクダンスにもいいし、もちろん、シンプルなこのボディメイクですよね、体作りのためにもすごくいい内容でお届けしたいと思うので、ぜひ皆さんトライしてみてください。でもここからはもう初心者、エクササイズ何個かやって、中級者の方は、上級者の方はっていう感じで流しでもうね、やっていきたいと思うんで、動画の動きを見ながら、一緒にトライしてみるような感じで、いきましょう。で、それぞれのプッシュアップとか動きで、ターゲットというかね、目的の場所であったりとか、内容がね、異なるんで、それはちょっとテキストベースで書いておきますね。なんでそれ見ながら、なるほど、こういう効果があるんだとか、こういう場所に効果があるんだっていうのは、なんとなく、皆さん、感じながらやっていただければ、そんなに細かくね、意識する必要ないと思うので、結果的に皆さんの動きがね、良くなればいいと思うので、ぜひトライしてみてください。では行きましょう。Ayy, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me. Thought it was distance, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't a diss cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like a speeder. Taking it deeper and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he's sent for me. I keep the blood of the lemons, my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. There is a bomb, apply it, the fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it. Show me the chicken, I'm frying it. Show me the dough and I'm prying it. Ain't never lacking it, so what I'm packing, he taking it, he magnifying it. They say you ain't bout it. Tell them that you finna make it, but they doubt it. But you rose like the flower. Tell me what it's like to live with superpowers. I don't know, but I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. Get it, I just know that I'ma get it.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  Ayy, I got the drive to bust the truck, the gas is stuck. I ain't the one to rely on the luck. I put in work and then he show up. I know it's fake, this in the reps, ain't no regrets. I do too much. It ain't me if you saying I stunt. He calling the place and I do what he want. This ain't a front. Glory to G.O.D. It's what you could do with a mustard. Single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym I gotta get my reps up. In the gym I gotta get my work in. I can't leave it all the chances, make it certain. Yeah, I had to lose it all to find my purpose. Yeah, but I won't do that twice, it made me nervous. Let's get to work in. I'm like check one, check two, gonna get these bands now. Want this, want that, gotta be stand up. Jokes on you, boy, tell me you the man now. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym I gotta get my reps up. In the gym I gotta... はい。
で、初心者から上級者までのね、動きご紹介したんですけど、正直自分でやってみて、あんまり初心者、上級者とか関係ないかなというか、もうね、ブレイクダンスそのものの動きが入ってるものも、やっぱ上級者の方に入ってくると、なってくるんで、そういう意味で言ったら、もはやトレーニングというよりはブレイクダンスに近くなってくるんで、あんまこのカテゴリー分けは意味なかったかなっていうふうに自分では思うんですけど、一応その難易度的な、レベル的な意味で言うと、もちろん上級者の方がハードではあるんで、全然ブレイクダンスやってない方が、その一部のね、例えばブレイクダンスでトーマスウィンドミル、ベビーウィンドミルってやつを連発せずとも、1回のね、動きだけをやって、プッシュアップしてっていう、そのトレーニングとしてやっていくっていうのもすごく僕はいいと思うんで、なんかそのブレイクダンスの動きだからブレイクダンスやらないといけないとかっていうのは、すごく別にそんなことは僕はね、全くないと思うので、ぜひね、皆さんもトライしてみてください。で、各ね、ブレイクダンスの動き単体での、講座みたいなのはね、僕の YouTube に出てるんで、ぜひそっちチェックしていただいて、プッシュアップ入れてトレーニングとしてね、やるっていうのもすごく面白いと思うので、ぜひね、皆さんトライしてみてください。またこのブレイクダンス系、少し交えて出していきたいと思うので、これからもよろしくお願いします。では皆さんいつもありがとうございます。次の動画もよろしくお願いします。5、6、7、8